Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yom. Xws li hnub no kuv kuj yuav los piav txog ib txoj dab neeg uas hais txog ntawm ob lub pob zeb no, uas peb kuj muaj ib txoj dab neeg uas nws ho hais tias yog Nkauj Ntsuab thiab Nraug Naj nkawd tau tso nkawd qhov khoom tseg rau ntawm no. Tab sis mas yeej ib yam li nej sawv daws tau taub lawm hais tias ob lub pob zeb no nws nyob rau sab Thaib teb uas nyob rau sab qab teb ntawd. Ces yog li ntawd Thaib nws kuj yuav muaj nws ib txoj dab neeg uas hais txog ob lub pob zeb no thiab. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mloog txoj keeb kwm uas los ntawm Thaib los ne uas kuv yuav piav rau yav qhov tom ntej no. Thiab ua ntej thaum peb yuav mus mloog no yog thov ib tsoom phooj ywg sawv daws yog nej ho pab siv kev txiav txim siab, los yog hais tias lus Nplog los yog lus Thaib lawv hu tias วิจารณญาณในการรับชม no yom. Ib yam tias nws tsuas yog ib txoj dab neeg xwb, tsis tau yog hais tias nws muaj tseeb npaum cas thiab, tab sis nws tsuas yog ib txoj dab neeg uas txog neeg puag thaum ub lawv piav los xwb. Ces tus ho mloog tas lawm no los ho txhob coj mus xav ua kev nyuaj siab dab tsi, nws tsuas yog ib txoj dab neeg peb mloog kom lom zem xwb nawb. Nyob rau txoj dab neeg los yog keeb kwm ntawm ob lub pob zeb no ces lawv piav hais tias puag thaum ub puag thaum i, kuj tsis paub tias ntev npaum cas lawm tiam sis mas yeej muaj ib nkawm niam txiv, kuj laus lawm thiab kuj muaj tub lawm tab sis tsis tau muaj nyab yom. Tus txiv hu ua yawg Kren, ho tus niam hu ua pog Riam. Nkawd ob leeg yog neeg nyob rau hauv lub nroog Paj Pha Nas, จังหวัดนครศรีธรรมราช raws li nej pom nyob rau hauv daim pem thib no. Tab sis nkawd twb laus lawm los nkawd kuj tseem tsis tau muaj nyab li thiab. Ces nkawd ho muaj ib tug tub lub npe hu ua Khoos no yom. Yog li ntawd nkawd thiaj xav nrhiav ib tug nyab rau nkawd tus tub hu ua Khoos ntawd. Thiab thaum i Khoos txiv no uas yog yawg Kren no los nws kuj muaj paub ib tug phooj ywg yom nyob rau sab lub nrab ntawm Thaib teb ntawd hu ua Pra Cuam Ki Ri Kham. Xws li Khoos txiv tus phooj ywg ntawm no lub npe hu ua Moos Lais yom, nws kuj muaj ib tug ntxhais thiab ces nws twb coj nws tus tub pais saib seb nws puas nyiam, nkawd puas sib nyiam. Ces thaum nkawd sib pom lawm ces nkawd kuj sib nyiam, nkawd kuj sib raug siab sib nyiam kawg, twb ho npaj sib yuav thiab. Ces nkawd thiaj teem sij hawm hais tias tej zaum yog lub hli tom ntej no, ces nkawd yuav tuaj thov nkawd tus ntxhais rau nkawd tus tub Khoos no. Thiab thaum ub ntawd tseem tsis tau muaj tsheb muaj nyoob hoom yom, tsuas muaj caij nyuj caij nkoj xwb yom. Ces lawv thiaj li caij nkoj, siv nkoj mus mus los los xwb yom, thiab nws yog ib qho xab duaj yom. Puag thaum ub ces caij nkoj ces yog ib yam xab duaj tshaj plaws lawm na, thiab yooj yim yom. Rau cov neeg qaum teb mus rau qab teb no ces nyob Thaib teb ces lawv yeej siv nkoj mus mus los los, siv taug raws hiav txwv mus xwb. Ces txog thaum lub caij uas lawv yuav tuaj thov yom, thov nyab rau lawv nkawd tus tub Khoos no ces lawv kuj npaj ub npaj no, npaj txhij npaj txhua, nyiaj txiag tej ub tej no txhua lawm. Ces Khoos nws kuj hais tau nws ib tug phooj ywg lub npe hu ua Pram no yom, uas yog tus tsav nkoj thauj lawv. Thaum Khoos lawv sawv kev tuaj yom, txog ze ze ntawm ib thaj tsam ntawm Lam La Mais, raws li qhov daim duab nej pom no, no ces nws cia li muaj cua daj cua dub yom, los tshoob los ntaus lawv lub nkoj lawm yom, ces lawv lub nkoj cia li ua rau lawv tej kub tej nyiaj tej kub uas lawv yuav npaj coj mus thov lawv tus nyab no cia li poob rau hiav txwv tshoob mus tag lawm no yom. Thiab tsis tag li thiab nws kuj ua rau Khoos lawv tej kwv tij txheeb ze yom, uas tuaj ua ke ntawd sawv daws poob dej tuag tas yom, cia li mag dej tshoob yom mus ua lub pov txwv yom, los lus Thaib lawv hu tias kob, uas nyob ib theeb tsam ntawd. Ces yog li ntawd thiaj li tshwm sim muaj ib co pov txwv los yog cov kob loj me nyob raws lub ntug ntawm no, raws li qhov nej pom hauv lub phem thib no. Ntawm no, lub ntawm no ces lawv hu tias kob Xab Muim no yom, lub pov txwv Xab Muim. uas nyob rau sab Thaib teb ntawd yog qhov chaw uas hais tias yog cov neeg no tau los tag lub neej txoj sia rau ntawm qhov no. Ces muaj ib co nws kuj mag tshoob mus ces thiaj li txais mus ua lub kom Aj Thoo yom, raws li ntawm no. Ho nyob li ntawm Khoov no ces nws ho raug dej muab ntaus yom, mus rau sab Haj Tsheej Moos no yom, raws li qhov pem thib uas nej pom no, ces thiaj ua rau nws tag lub neej txoj sia rau qhov no, ces nws thiaj kais mus ua, los yog cia li txwv mus ua ib lub pov txwv, los yog lub kom uas lawv hu tias Kom Koos, raws li niaj hnub tam sim no uas nej pom nyob rau pem daim pem thib no na. Ho nyob li ntawm Khoov tus phooj ywg uas hu Prab no, thaum dej tshoob lawm nws kuj tsis tau tag sim neej tam sim yom, tab sis nws kuj dai nws lub nkoj mus rau sab uas lawv hu tias Ao Npaj Nros no yom, raws li qhov nej pom nyob rau hauv daim pem thib ntawm no. Ces thaum ua ntej yuav txog ntawm lub Ao Npaj Nros no ces nws lub nkoj kuj ho cia li tog thiab. Yog thaum lub nkoj tog lawm ces lub nkoj cia li txais mus ua ib lub kom, yog lub pov txwv Phau lawm, raws li qhov nej pom ntawm no. Ces tom qab lub nkoj tog lawm ces Prab mam li raug dej muab tshoob mus rau sab Ao Npaj Nros lawm ces nws mam li mus tag lub neej txoj sia rau ntawm no, cia li txais mus ua ib lub kom, ib lub pov txwv uas lawv hu tias Prab, Kom Prab, txog ib hnub tam sim no raws li qhov nej pom no. Nyob li cov dim ces tsuas yog uas Khoov niam thiab Khoov txiv xwb, uas yog yawg Khees thiab pog Riam lawm xwb, uas nkawd kuj ho muaj hmoo yom, raug dej ntaus los rau sab rau ntawm Haj Las Mais no, raws li qhov nej pom nyob rau ntawm daim pem thib no. Ces nkawd ob niam txiv tu siab heev thiab kuj ho ntshai tsam ib pliag yawg Moom Lais los yog sab niam tais yawm txiv ntawd ho xav hais tias ua cas nkawd ho tsis ua raws li nkawd cov lus uas nkawd tau hais tseg rau hais tias nkawd yuav tuaj kom raws lub sij hawm uas lawv tau teem cia ntawd. Ces nkawd ob leeg thiaj li ua ib siab dhia dej tuag nyob rau thaj chaw uas muaj ob lub pob zeb no, ces thiaj li tsim muaj ob lub pob zeb uas lawv hu hais tias yog Hiv Tas Hiv Yas los yog tias pob zeb pog thiab pob zeb yawg, los yog tias yog Thaib pog thiab Thaib yawg ob lub pob zeb. Ces txoj dab neeg nws kuj ho los xaus li no xwb yom. Ces txuas ntxiv no kuv ho yuav los piav txog qhov tseeb ntawm ob lub pob zeb no seb yog nws ho yog qhov tseeb tiag ne nws yog zoo li cas yog dab tsi. Nyob li ntawm lub pob zeb uas lawv hu tias yog pob zeb yawg los yog Hiv Tas no no ces lawv hais tias yog pas kos kas ntawm uas ib co hiv granite no yom. Kuj tsis paub tias lus Hmoob yog hais li cas thiab. Nws yog lub pob zeb uas raug tshav kub yom, tshav ziab, raug huab cua ntsawj los yom, tau ntau ntau phav xyoo, ces nws thiaj mam li mus txais mus ua ib lub pob zeb zoo li no, zoo li txiv neej qhov khoom yom, raws li qhov nej pom. Ho nyob rau ntawm lub pob zeb pog los yog lub Hiv Yais no no ces nws yog ib lub tsag zeb yom, los yog pob zeb loj nyob raws uas hiav txwv no, ces nws kuj yuav tshwm sim los ntawm tej dej hiav txwv uas nws ntsawj yom, ntsawj los rau sab uas pob zeb sab tsag no los tau ntau lub xyoo los yom, thiaj ua rau sab tsag zeb no nws khoob yom, thiaj li muaj lub hub haj las xab nab thooj li poj niam qhov khoom no raws li qhov nej pom ntawm no. Ces no nws tsuas yog txoj keeb kwm los yog txoj dab neeg thiab qhov tseeb ntawm lub pob zeb no tias nws tshwm sim tau los li cas yom. Ces yog li no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg rau qhov no xwb, txawm qhov twg kuv tham tau tsis meej tsis yog lawm los thov ib tsoom mloog sawv daws nej ho txhob xav cas yom, ces peb mloog ua ke los zem ua ke xwb nawb. Es ua tsaug ntau.